ce jour. C'est toujours un bonheur et une fierté particulière d'accueillir au sein même de la maison du barreau, cette maison des chambres, les forces vives des pays avec lesquels nous partageons tant et avec qui nous allons encore construire demain. La France et l'Arménie, le barreau de Paris et le barreau d'Arménie sont devenus tellement proches ces dernières années que nos retrouvailles ne pouvaient tarder davantage. Nous nous voyons très régulièrement. La création, il y a quelques mois, de la commission ouverte Paris-Arménie du barreau de Paris relevait finalement de l'évidence, mais qu'il me soit permis à ce stade du discours de vous dire que si les bâtonniers de Paris se sont succédés depuis le bâtonnier Christian Charrière-Bournazel pour porter fort cette amitié des deux barreaux, barreau de Paris et barreau d'Arménie, il y a bien un point sur lequel nous nous retrouvons tous, c'est justement ce partenariat auquel chacun d'entre nous, à sa manière, tient, et auquel chacun de mes prédécesseurs a investi. Ce qui m'oblige à faire mieux et dans la ligne de ce qui a déjà été fait. Ce qui nous oblige sûrement tous pour gagner notre paradis, puisque chacun sait que c'est au pied du mont Ararat que doit se situer probablement le jardin d'Éden, et qu'en tant que bâtonnier, nous avons tellement de choses à nous faire pardonner qu'il vaut mieux que nous ne parlions en. Vous vous en doutez, notre engagement à vos côtés sera sans faille. Vous savez à quel point la cause arménienne est aussi notre cause. Au fil des années, j'ai pu voir à quel point les avocats arméniens avaient une forme de prédisposition pour la défense des libertés publiques et la promotion du droit. J'ajouterai également, et chacun ici le sait, pour l'accueil. Car c'est probablement auprès de nos amis arméniens que nous trouverons la meilleure chaleur, mais également la vivacité de la défense. Ils excellent dans ce travail. Nous avons eu le bonheur de voir Vincent Nuret décoré dans l'ordre national de la Légion d'honneur pour tout l'enthousiasme et l'énergie qu'il met à la défense de la défense. Mais également pour tout l'enthousiasme qu'il met avec ses vagues dans la promotion de notre commission ouverte Paris-Arménie. Oui, Madame la Ministre, Monsieur le bâtonnier, nous en va bien. Les avocats arméniens du Palais sont à l'honneur de notre barreau. Ils en sont un point central. La toute jeune commission ouverte Paris-Arménie n'a pas chômé. En décembre 2015, elle avait tenu sa première réunion publique autour du thème négation du génocide et liberté d'expression. Autant vous dire que nous n'avons pas hésité à nous exprimer. C'est un génocide et nous entendons qu'il soit reconnu comme tel. Cette première réunion de la commission était d'une très haute tenue et il relevait du défi de faire mieux. Eh bien, vous êtes là. La seconde est nécessairement prometteuse. Ce va être la troisième. Pouvait-on mieux faire que de vous accueillir, vous, Madame la Ministre en personne, pour évoquer aujourd'hui un thème porteur d'avenir, la sécurité juridique des investissements. Ce sujet va intéresser nos avocats d'affaires, nos fiscalistes qui travaillent déjà. Ils connaissent la Russie, la Géorgie, l'Iran, certains même la Turquie. Je pense qu'ils l'ont fait mieux. Il est heureux que vous ayez choisi la France, et particulièrement le barreau de Paris, pour venir nous entretenir de ce sujet incontournable pour les décennies à venir. Les Anglais nous quittent, les Arméniens arrivent. Vous n'êtes pas venu seul, Madame la Ministre. Permettez-moi de saluer la présence de M. Avedikian, chef du département juridique de la Banque centrale, dont le parcours à l'université de Harvard puis à celle de Boston force l'admiration pour un acteur clé à l'origine de plusieurs réformes économiques et juridiques de ces dernières années. Je salue également la présence de M. Sirmakes, consul général de la République d'Arménie, qui ne présente plus en France, puisque vous êtes, M. Sirmakes, également le président du groupe Franck Muller, mondialement connu pour ses montres suisses de haute précision, mais pas seulement ça. Vous êtes un ami de la France, très régulier, que nous aimons avoir et revoir. Vous nous parlerez dans un instant de votre expérience, puisque vous êtes l'un des principaux investisseurs étrangers implantés aujourd'hui en Arménie. Vous êtes également le fondateur d'Arm Swiss Bank. Votre expérience de terrain nous sera particulièrement précieuse.
Tout comme la vôtre, monsieur Villar Bassi, qui avait dirigé le cabinet Grande Censeur d'Arménie au 98-2014 et qui est l'un des pionniers partis de France dans la conquête de l'Est. Cette conquête où se lève le soleil. Votre contribution aux échanges économiques entre la France et l'Arménie est aujourd'hui de notoriété publique, et la vôtre, monsieur Semerjian, qui dirigeait la société Management Mix, qui accompagne chaque année des dizaines d'investisseurs étrangers, notamment du Moyen-Orient. Vous êtes devenu un acteur incontournable du monde de l'affaires à Erevan. Dire quel est le plateau qui vient devant vous et dire peu. Monsieur le bâtonnier Zorabian, j'ai gardé ce mot pour la fin. C'est toujours un plaisir de vous accueillir et il est un mot que nous donnons de bâtonnier à bâtonnier, que mon prédécesseur m'a murmuré. Vous êtes ici chez vous. Les échanges et rencontres entre le barreau de Paris et le barreau d'Arménie sont désormais une tradition. Nous ne pouvions aborder aujourd'hui le thème de la sécurité juridique des investissements sans parler du rôle central, celui de l'avocat, dans la sécurisation de la circulation des capitaux. Je vous le dis tout net, c'est une vraie fierté de savoir que le barreau d'Arménie a choisi de mettre en place une caisse de règlement pécuniaire largement inspirée du système français de la CAPA. Les avocats français y ont contribué et c'est bien ainsi. C'est bien ainsi de montrer que ce modèle est un modèle pour l'ensemble de la sécurisation du maniement de fonds. Il est temps de parler de ce système français. Là encore, nous avons les moyens maintenant de parler tous ensemble du même droit, du droit continental et du moyen commun de la défense d'une société de droit. En octobre 2008, le Conseil national des barreaux, judiciaire, avait organisé un colloque à Erevan qui portait sur ce même thème de la sécurité juridique. La FAJA, Association des avocats arméniens du Palais, avait très largement contribué à sa réussite. 8 ans après, c'est à nous de rendre à la FAJA ce qu'il lui est dû. Nous espérons que ce tour de table, ce nouveau tour de table, sera une réussite. Je souhaite que ce colloque, allez, on y va, historique, soit le fer de lance d'une nouvelle forme de coopération entre nos deux barreaux, entre nos deux pays. Le barreau de Paris regorge de talents de techniciens à la pointe du droit. Vous regorgez d'imagination et d'adaptabilité au cœur même de cette nouvelle Europe qui se dessine aux frontières de l'Orient. Vous êtes le pays incontournable des grandes relations commerciales entre la Russie, l'Europe, l'Iran. Oui, vous saurez nous rapprocher les uns des autres. Et c'est par la générosité du travail des avocats, tant arméniens que Paris, par leurs compétences, que nous construirons cette société dont nous rêvons tous, une société de liberté et de droit. C'est encore ce qu'il y a de meilleur. Nous allons donc construire ensemble, nous allons construire par le droit. Nos traditions juridiques et judiciaires nous le permettent, et sachez que j'aurai, je l'espère, le bonheur de vous le redire à Erevan le plus tôt possible. On m'a dit de vous dire, soyez les bienvenus, et j'espère ne pas écorcher en vous disant Paris égal. Merci infiniment, M. le bâtonnier, de nous recevoir dans cette maison du barreau, qui est la maison de tous les avocats, d'Arménie, de France et d'ailleurs, bien sûr. De beaux accords ont été conclus ici, des accords de défense, et je suis heureux d'apercevoir dans la salle également des visages amis. Mais d'abord, un grand merci à Madame la Ministre d'avoir fait le déplacement. Son emploi du temps est surchargé et de nous faire l'honneur de sa présence ici, au barreau de Paris, qui rayonne déjà, mais un peu plus avec elle encore, et tous les participants qui sont ici. Je voudrais infiniment remercier Sénat Torossian, qui est le co-responsable de cette jeune mais toute puissante commission, la commission Paris-Arménie, barreau de Paris, barreau d'Arménie, et Sévag qui a organisé tout ce colloque, et en se rendant à Yerevan, à l'occasion du 24 février notamment, mais pour, dans le jour des actions rappelées par M. le bâtonnier Frédéric Sicard, donc poursuivre l'œuvre déjà initiée, c'est vrai, par la FAJA, et par beaucoup d'autres aussi, dans le développement des relations entre les avocats d'Arménie et les avocats du barreau de Paris notamment et de France. Alors, merci infiniment Sévag, tu as fait un travail remarquable, et nous savions
qu'en créant cette commission Paris-Arménie, eh bien, nous serions dans une réalité bien concrète du développement des relations entre les deux barreaux. J'aperçois également le bâtonnier Luc Picard-Charian, qui est venu de Montpellier, donc je dépasse Paris. Merci, monsieur le bâtonnier Luc Picard-Charian, pour votre fidélité à la cause arménienne, avec Martin Panossian, avec lequel vous entretenez des relations très privilégiées, mais qui ne connaît pas Martin Panossian. Je n'oublie pas monsieur l'ambassadeur d'Arménie en France, et je n'oublie pas non plus monsieur l'ambassadeur de la République du Haut-Karabakh en France. J'aperçois monsieur le député Rochebloine, qui est là, je ne me trompe pas, c'est bien dit, et qui est un homme courageux de combat, qui se défend actuellement contre des accusations immondes, ignobles, mais il est extrêmement défendu encore par Sévac Torossian. Je ne citerai pas tout le monde, bien évidemment, mais tout de même, j'ai plaisir à voir le professeur Aram Torossian qui est ici, également Gérard Chelakian de la FAJA, Virginie Bussen, qui est co-présidente de la FAJA avec Alexandre Couillon-Jean, que je n'aperçois pas encore, à moins que je le trompe, et bref, beaucoup d'autres, et je n'oublie pas bien sûr les membres du Conseil de l'Ordre qui sont ici présents, Benjamin Ditchot, Pierre Hoffman, qui a épousé la cause arménienne, mais pas seulement, parce que une femme arménienne aussi, d'origine arménienne, jusqu'au bout des ongles, et vous savez, Pierre Hoffman vit un bonheur absolu. Voilà. Alors, pardon pour ces quelques instants, encore merci à Sévac, et Sévac, je te cède la parole pour l'animation de cette commission. Merci Vincent, c'est bien exagéré comme d'habitude. J'ai un ami que je voudrais remercier aussi, qui est à Aven. C'est défiant parce que nous avons en réalité co-organisé ensemble. Et Aven qui est sans doute le conseiller le plus proche de M. le consul général. Vous savez que beaucoup de monde est venu de l'étranger, de Suisse, d'Italie, du Liban et d'Arménie évidemment. Bon, écoutez, c'est un très grand honneur de recevoir aujourd'hui Madame la ministre et chacun d'entre vous. Je ne vais pas monopoliser la parole plus longtemps puisque nous sommes sur un sujet extrêmement novateur qui est la sécurité juridique des investissements en Arménie. Simplement pour dire, Madame la ministre, vous êtes ministre depuis moins d'1 an, donc c'est une première année. Cette conférence s'inscrit dans une très dynamique première année d'exercice. Vous êtes ancienne dans la profession, après de très brillantes études de droit. En 2003, déjà, vous aviez intégré le ministère de la Justice au sein du département de la réforme judiciaire pour travailler plus précisément pendant plusieurs années sur la réforme du système pénitentiaire. En 2008, vous êtes devenu conseiller du président de l'Assemblée nationale et vous avez été élu député en 2012. Voilà, c'est une très longue et très brillante carrière. Nous sommes vraiment fiers de vous accueillir aujourd'hui. Merci d'avoir accepté l'invitation et je vais vous céder la parole maintenant pour évoquer un thème qui va intéresser nos fiscalistes, fiscalité et avantages des investissements internationaux. Madame la ministre, vous avez la parole. Good evening, ladies and gentlemen. I hope translation is okay, yes? Okay, first of all, on behalf of the government of the Republic of Armenia, I would like to express my gratitude for the invitation, as well as for the opportunity to represent Armenia on such a prestigious platform. I'm very happy to see here also Mr. François Rochebloine, very good friend of Armenia, very good friend of mine, from the Parliamentary Assembly. I would like to thank you also Mr. Sévac Torossian for organization of this meeting. The value of such events is crucial for potential investors to make their decisions based on proper information about the investment climate in the country. Country risk refers to the economic, legal, political and business risks that are unique to a specific country. In this regard, it is high of importance the policy direction of governments. As it precisely said Mr. Warren Buffett, risks comes from not knowing what you are doing. In my speech, first I will brief on legislative basis and established mechanisms
for foreign investments, then I will present several economic areas which I think are the most attractive spheres in my country for potential investors. In the end, I would like to touch upon the important issue of dispute settlement. Armenia has one of the most open investment regimes among CIS countries, having bilateral investment promotion and protection treaties in place with 40 countries. That means that the investors of the contracting parties are granted a number of guarantees, in particular fair and equitable treatment, protection from expropriation, free transfer of means and full protection and security, and alternative dispute resolution mechanism is allowed. Besides, Armenia is a member of the International Center for Settlement of Investment Disputes and a party of a number of conventions protecting investor rights. The investment policy of the Republic of Armenia and the support to the investments are one of the core directions of economic policy and are stipulated in the investment policy program of the government. Having the objective of effective implementation of investment policy, Armenia has announced and is carrying the policy of open doors, applying nearly no restriction to the investment activity, which is guaranteed by the Constitution and laws of the Republic of Armenia. According to the law on foreign investments, in the event of amendments to the foreign investment legislation of Armenia, the legislation that was effective at the moment of implementation of the investment shall be applied upon the request of a foreign investor during a 5 years period from that moment. There are attractive investment conditions and simplified procedures created for doing business, equal treatment for local and foreign investors, free expatriation of capital, no limitation on foreign ownership, no export duties, a highly skilled and inexpensive labor force, many other attractive enabling environment features and favorable investment opportunities. It is worth mentioning that the law on foreign investments was adopted in 1994 and is currently in force, constituted progress at the time of its enactment. But investment policy, legislation, and investment practices are not static. They evolve over time. Countries compete to open their economies, to modernize their investment framework in a robust competition to attract greater foreign investment flows or improve their connectivity to the global economy. Since 1994, Armenia has been integrated to a number of international economic unions and international organizations, signed dozens of bilateral and multilateral international agreements, which created a need to review the law in line with international best practices and modernize approaches to investment entry, investment protection, and incentives for foreign investors. A series of reforms are being carried out in order to improve the investment and business climate, and the results are evident. Armenian government is in process of drafting a new tax code. The changes are expected to increase the investment attractiveness and competitiveness of the country. The proposed changes will cut the number of benefits, which will be replaced with subsidies. The new tax code will make the tax system more sustainable and predictable for businesses and investors, while ensuring the required level of tax revenues of the state budget. New tax code is expected to come into force in January 2018. In April 2011, the e-register system was successfully launched in Armenia. Deployment of this system is aimed at improving the business environment, decreasing duration of registration, and through application of one-stop-shop principle to ensure registration of legal entities and sole proprietors during only one visit. By deployment of electronic system and administrative reforms, we are now able to register limited liability companies in 20 and sole proprietors in 10 minutes. The introduction of this principle will promote registration of a legal entity or an individual entrepreneur from one window. By using e-register system, it is possible to submit online applications for registration of legal entities, track the applications, and search existing companies and purchase full information about any company.
Our steps aimed at improving the business environment are also highly appraised by prestigious international organizations. The World Bank's Doing Business ranking, according to the World Bank's Doing Business ranking, Armenia has significantly improved its position, becoming the 35th among 189 countries. Armenia's economic freedom score is 67. Armenia's economy is the 54th freest in the 2016 index. Armenia is 23rd in the world according to the Investment Freedom Ranking. Ladies and gentlemen, I would like to highlight the areas of agriculture, IT, tourism as the most attractive ones for foreign investments. Let me also to introduce briefly the opportunities for foreign investors in Armenia they can benefit on. Free trade agreement with CIS countries, which gives duty-free access to 250 million consumers. Generalized system of preferences of the US, Canada, Switzerland, Norway and Japan. Generalized system of preferences GSP Plus provided by EU. Privileges of Armenians' membership to the Eurasian Economic Union, EEU, which creates the following opportunities. Duty-free import of raw materials from EEU member states. No customs formalities during mutual trade between EEU member states, which leads not to financial cost reduction and time consuming for business. No non-tariff measures of trade and trade technical barriers between EEU member countries. Favorable import tariffs for about 750 products. Besides, to support the continuous development of economy, the following incentives are provided to investors in Armenia. Value-added tax payments, postponement for up to 3-year period for importing equipment and goods within the scope of investment projects. Profit tax privileges for new jobs creation. Profit tax privileges for large exporters. Support to newly established IT companies. Customs duty exemption for materials and equipment technology imported from non-EEU country that cannot be replaced by materials and equipment produced by EEU country to implement investment project in the priority sector of economy of Republic of Armenia and exceptionally on the territory of Republic of Armenia. Residents of free economic zones in Armenia are completely exempted from value-added tax, profit tax, property tax, and customs duties. Services on behalf of the state bodies are delivered on one-stop shop basis. Currently operating Alliance Free Economic Zones is oriented to the production and experts of high and innovative technologies in the field of electronics, precision engineering, pharmaceutics, the biotechnologies, information technologies, alternative energy, industrial design, and telecommunications. Meridian Free Economic Zone is specialized in jewelry, stones cutting, and watchmaking. Regarding the dispute settlement, it should be noted that since 1992, Armenia is a member of the Convention on the Settlement of Investment Disputes between States and Nationals of other states. The International Center for Settlement of Investment Disputes is established by the aforementioned convention. As you may know, that the ICSID convention provides that an investor and the host government may agree that investment disputes will be settled in special arbitral tribunals set up under the convention. So Armenia, being a member of this very center convention, recognizes all the legal provisions and the best practice of the convention. Moreover, by our domestic legislation, it is stipulated that the court, which has jurisdiction over the dispute, has the right, in the case of consent of the parties, to submit it to the arbitration court until the substantive judicial act was entered into force. In May of last year, Armenian civil legislation was amended and the Institute of Mediation was introduced. The law stipulates the mediation agreement and the procedures of filing the case, selecting of mediation and mediator, the frame and the timing of the mediation appointed by the court, the proceedings of approval of mediation agreement in extrajudicial procedure, etc.
Ladies and gentlemen, at present Armenia is a country of opportunities with a modern, well-educated, hard-working human capital and various models of cooperation with a number of countries. Many foreign companies have already explored Armenia as a good destination for business and investments. To create more favorable environment for investors, the government of Armenia carries out continuous reforms in the business and investment environment, ultimately pursuing the objective of ensuring the rule of law, equal conditions for local and foreign businessmen and investors, availability of a transparent, clear and comprehensible legal framework. Thank you very much for your attention. Merci Madame la Ministre pour ces précisions. Je voudrais préciser avant de continuer que Vincent, tu as salué évidemment les amis. Nous avons également quelques cabinets, je pensais à eux en fait les semaines et les mois derniers dans l'organisation de ce colloque. Vous savez Madame la Ministre qu'il y a beaucoup de cabinets d'avocats fiscalistes, d'avocats d'affaires sur Paris et nous avons également quelques amis qui avec les années sont arrivés à gravir les échelons. Je voudrais saluer quelques autres amis que Vincent tu as oubliés. Sans doute Corinne Ovnanian que j'ai vue, qui est directrice au cabinet Fidal. Je vais en oublier, donc Fidal. J'ai eu des amis du bureau Francis Lefebvre. Alors Paris, les Hauts-de-Seine, ce sont deux grands centres qui nous permettent d'envisager peut-être de travailler demain. Nous savons que certains travaillent avec la Russie, avec l'Iran, avec la Chine, et l'Arménie c'est encore une espèce de terre inconnue, une curiosité qu'il était aussi de notre mission de faire découvrir aujourd'hui. Voilà. Monsieur le Consul général, je vais vous laisser la parole. Monsieur le bâtonnier vous a présenté tout à l'heure. Vous êtes connu, vous êtes un ami, vous êtes non seulement un homme d'affaires suisse réputé pour certaines activités qui sont désormais mondialement connues, mais sans doute d'autres qui le sont moins. Vous avez cité, monsieur le bâtonnier, Arm Swiss Bank. Sachez que l'un des terrains d'investissement auquel s'est intéressé monsieur Sirmakes, c'est la banque. Voilà, banque privée d'investissement qui a son siège à Erevan. Je vais vous laisser la parole. Ce qui va nous intéresser, monsieur Sirmakes, dans votre intervention, c'est sans doute votre expérience d'homme de terrain, puisque vous êtes aujourd'hui l'un des investisseurs étrangers les plus importants d'Arménie. Monsieur Vartan Sirmakes, vous avez la parole. Merci. Madame la ministre de la Justice d'Arménie, messieurs les députés, messieurs les ambassadeurs d'Arménie, messieurs le bâtonnier et d'avocats de France et de l'Arménie, chers amis, mesdames et messieurs. J'aimerais vous apporter aujourd'hui ma propre expérience du terrain en tant que homme d'affaires qui opère maintenant, ça fait 18 ans en Arménie. Qu'est-ce qui pousse un homme d'affaires à investir en Arménie? Sans doute pour les Arméniens du monde entier, il y a aussi le lien particulier qui les unit à la mère patrie. Mais l'élément patriotique n'est pas un élément suffisant. Les paramètres réels de la rentabilité sur une vision de moyenne et de longue durée sont surtout déterminants dans les choix, initiatives et de réalisation des hommes d'affaires, même si ses origines sont arméniennes. Quels sont à ce jour les grands avantages qui poussent les entrepreneurs à investir en Arménie? Tout d'abord, l'appartenance de l'Arménie à une euro-asienne dans cette union depuis 2014. Le pays a ainsi un accès direct, sans entrave et sans douane au marché de la grande partie du bloc ex-soviétique. Ceci tout en ayant pris de nombreuses références aux normes occidentales dans les domaines législatifs. Ainsi, l'Arménie est aujourd'hui à même de devenir un tremplin pour les entrepreneurs qui sont intéressés par le grand marché russe et d'autres pays de l'Union eurasienne, qui compte aujourd'hui environ 200 millions d'habitants. Notamment pour les petites et moyennes entreprises,
il est beaucoup plus facile d'opérer depuis l'Arménie, face à de nombreuses entraves bureaucratiques qui existent dans cette union. En outre, peu de pays peuvent se prévaloir, comme l'Arménie, d'avoir des excellentes relations politiques, à la fois avec la Russie, les États-Unis, l'Iran, l'Union européenne et la Chine. La récente ouverture de relations économiques avec l'Iran, qui a une frontière commune avec l'Arménie, est aussi un élément nouveau dans l'attractivité pour l'Arménie, qui a ainsi peut devenir au cours des prochaines années l'arrière-base des entreprises occidentales. Pour ce grand marché, l'Arménie, de tradition chrétienne démocratique, partageant avec l'Europe les mêmes valeurs de civilisation et disposant avec l'Iran de relations plusieurs fois millénaires, est extrêmement bien placée pour jouer un rôle constructif dans ces relations économiques. Un régime d'entrée sans visa pour les citoyens de l'Union européenne, disposant d'un droit de société très libéral, Arménie et sa capitale Yerevan, très plaisante à y vivre, peut ainsi devenir un centre régional couvrant le grand axe nord et sud. Évidemment, le conflit du Karabakh, je précise, géopolitiquement et militairement maîtrisé, n'est pas du tout un facteur de déstabilisation pour décourager les investisseurs. En outre, l'Arménie étant ethniquement homogène, il n'existe de ce point de vue aucun ingrédient pour une déstabilisation interne. Dans la vie de tous les jours, une grande sécurité civique y règne avec un taux de criminalité extrêmement bas en Arménie et à Yerevan. La législation permet aux investisseurs étrangers le contrôle à 100% des entreprises avec une extrême facilité et rapidité de l'implantation. Le libre rapatriement des capitaux et des bénéfices, le libre convertibilité des devises, harmonisation des normes comptables aux normes internationales, M. Pinarbashi va nous dire sûrement tout à l'heure, avec une monnaie nationale, le drame, qui est d'une extrême stabilité comparée aux autres monnaies des pays de la région. Tout ceci pour vous énumérer l'essentiel des avantages de la sécurité qu'il offre Arménie en comparaison des autres pays de la région. L'Arménie n'est certainement pas un pays où un investisseur étranger aura pour cible le marché de l'intérieur. Je précise, le marché de l'intérieur, il est assez petit. Par contre, ce pays, à côté d'autres avantages que j'ai déjà mentionnés dans mon exposé, est intéressant pour le travail et le façonnage. Le main-d'œuvre est en bon marché et qualifié. Elle est notamment compétitive dans le domaine du textile, du cuir, bijouterie, joaillerie et dans des tailleries de diamants. Je sais par mes contacts que des entreprises comme Moncler, qui sont implantées, ils produisent à peu près à l'année 500 000 pièces. Et il y a aussi d'autres entreprises à Gümrü notamment qui font beaucoup dans le textile et qui travaillent pour des sociétés Volkswagen et aussi pour Audi, pour façonner leur unité de travail, tenue de travail. Dans le domaine informatique et haute technologie, l'Arménie dispose des éléments très compétents. Ayant été dans le passé soviétique un des piliers du complexe militaro-industriel, elle a une riche tradition d'études mathématiques et de physique. Ce potentiel, avec une nouvelle jeunesse, est en train de s'adapter, s'intégrer à la nouvelle révolution technologique. Aujourd'hui, 15 000 personnes y travaillent. Actuellement, ce domaine, il est en grand développement et dans 10 ans, je pense que ça va tripler, il va arriver presque à 50 000. Cette main-d'œuvre très compétente est déjà très recherchée par des grandes entreprises internationales d'informatique, qui installent aussi leur seconde entité en Arménie. L'Arménie dispose d'une jeunesse dynamique, diplômée et compétente. Il est temps que nous puissions utiliser ce potentiel humain, car ces ressources humaines sont encore mal exploitées. Le domaine bancaire, qui regroupe une vingtaine de banques en Arménie, dans laquelle je suis particulièrement actif, répond de par son professionnalisme parfaitement aux besoins d'entreprises travaillant sur le plan international.
les organismes internationaux tels que le Banque européenne de développement, Asian Development Bank, KfW de l'Allemagne, la Banque mondiale, ainsi que d'autres institutions internationales qui sont soit actionnaires minoritaires des banques arméniennes ou participent au financement de nombreux projets ciblés en Arménie. D'autre part, les banques arméniennes sont soumises à un contrôle strict de différents normatifs par les banques centrales d'Arménie. Afin de renforcer le système bancaire, clé de voûte d'une économie saine, les banques ont l'obligation d'augmenter leur capitalisation au minimum à 60 millions de US$ jusqu'à la fin de 2016. Cette mesure permet d'accroître davantage la confiance vis-à-vis du secteur bancaire qui, outre sa solidité, arrive à offrir à sa clientèle des taux très attractifs qui sont 8 à 9% dépôt à terme. Il y a certainement une explication pour ça aussi. Il n'y a pas une pression fiscale comme en Europe, en Arménie. Donc les banques ils peuvent aussi donner des taux entre 8 et 9%. En conclusion, je conseillerais la création de plusieurs fonds par secteur regroupant des capitaux importants afin de dynamiser les activités telles que du textile, du cuir, hydroélectricité, bijouterie, joaillerie, diamants, agroalimentaire, incluant le secteur vinicole. Tout résolument, il doit être orienté à l'exportation. Je vous remercie pour votre attention. Troisième intervention, nous avons le grand bonheur encore d'accueillir M. Varoujan Avedikian, qui est chef du département juridique de la Banque centrale d'Arménie. Alors, ça va être un focus sur un sujet qui va intéresser encore les avocats d'affaires, sans doute, puisqu'il s'agit du capital investissement. Et nous allons découvrir, je découvre aussi, qu'apparemment l'Arménie est une destination privilégiée du capital investissement. Monsieur Avedikian, vous avez la parole. And first of all, I would like to apologize. I'm currently working on my French, polishing it. So next time, hopefully, I'll speak in French. But I have my presentation in French, so that's a trick. So I thank the organizers for this wonderful event, and of course the speakers. Madam Minister gave us the landscape of the economic legislation in Armenia. I'll try to be more specific, and I'm here tonight with good news. For those who would like to use Armenia as a stepping stone to make investments in the region. Because we have an ambition, and our ambition is to turn Armenia into the investment fund hub of the region. So we want to make sure that in 10 years' time, Armenia will have an investment fund business worth of $10 billion US. That's our ambition, and we're trying to work towards that ambition. I'll tell you how. But first of all, I would like to shortly describe the regulatory climate. Most of you are lawyers, so I'm sure you'll be interested in that, or hopefully. So the regulatory climate, of course, Madam Minister gave a wide explanation of the climate, but I'll be more specific to the investment fund industry. So first of all, the tax regime for investment funds. It's the good news is that the tax for investment funds is 0.01% on the net asset value, and that's it. So you pay 0.01% on the NAV, and you're done with the tax authorities. And it is extremely, we believe, extremely low level of taxation for investment funds. No VAT or dividend taxes for the investors for the in the investment fund. We have a modern legal regime. Excuse me. We have a modern legal regime. Our investment funds law and capital markets law in general are compliant to EU regulations. So if you ever think of coming to Armenia and open up an investment fund, you know what you're dealing with. You're familiar. You will be familiar with the legal system, because back in 2007 we made sure
to amend our legislation, capital markets legislation, and investment funds legislation, and make it compliant to EU regulations. So it's a familiar sort of landscape framework. We have a wide range of pool fund models. Anything that's out there, we have it in the legislation, so you'll be able, you will not have any restrictions on what kind of fund to open up. And discretion, of course, which is another important matter. You will have discretion to have nominee directors or shareholders. So we don't have any restrictions on that as well. Geopolitical location. Of course, Armenia is close to Iran, is close to Russia, and close to the Gulf. So it has the opportunity to become the hub of the region. Is the member of Eurasian Economic Union. So for those who need access to this union, to this huge market, Armenia can serve as a stepping stone. And the third, we have double tax treaties with about 45 countries. And of course, good news for Air France, we have a favorable time zone in between the East and the West. Talking about the banking sector, as Mr. Sermakish mentioned, we have an advanced banking sector, really advanced, in the sense that we have about 21 banks. Most of the banks, about 80% of the bank's capital is foreign owned. We have a major French bank, Crédit Agricole, we have a British bank, we have Swiss bank, a couple of Russian huge banks, and Iranian banks, and of course the local ones. The banking sector is healthy, and it will be improving because we have new capital requirements by the end of 2016. So by the end of this year, you'll have healthier banking sector, and it's compliant to the international banking standards, Basel III. We're implementing Basel III in Armenia currently. The next point that I would like to mention is the level of sophistication of banking services. So if a customer walks into an Armenian bank or a bank operating in Armenia, the customer will get fully sophisticated banking services. So you will not have any problem with that. Develop financial infrastructure. The financial infrastructure that we currently have is developed. And what I mean with this is that for our capital markets, we have the stock exchange and central depository operator as the Nasdaq OMX, the internationally known stock exchange operator, operating our stock exchange and the central depository. So we have deposit guarantee schemes, very compliant to again, EU regulations. We have the financial mediation services. We have the credit reporting agencies. So the financial infrastructure is there. Low cost of accounting and legal services, which you can, most probably you'll agree with me that lawyers and accountants they put a heavy toll on everyone, on businesses. Fortunately, the level of costs in Armenia for accounting and legal services currently is relatively low compared to other countries or regions. So this is good news. And we also have strong anti-money laundering and counter-terrorism financing systems in place that banks and other financial institutions implement. Right. So this was the general regulatory climate. I want to talk to you about the particular offer that we're making. And I especially thank the organizers for this opportunity, because now I have the opportunity to pitch you this offer. So what's the offer? The Armenian Central Bank is currently working with Nasdaq OMX and has developed a specific product for those investors who would like to invest in the region and use Armenia, maybe, hopefully, as a stepping stone, as a gate to the region. And we have
introduced the contractual private funds model. What is this? This is a system or a product whereby the investors can set up a contractual private fund in Armenia via Nasdaq OMX, the stock exchange operator, online only. Okay, so you don't need to come to Armenia. You do it through their website. And so it's a one-stop shop. You don't have to visit the central bank to register your fund. You do it through Nasdaq OMX, and you can have your funds ready not more than a week. Okay. The documents that you submit to the website can be in English or Russian, not French at this moment. English or Russian. You don't have to translate the documents into Armenian. You can have liberty in choosing your jurisdiction, governing law. So you can choose any law that governs your contractual fund. You can choose the French jurisdiction or the UK jurisdiction, New York law, any law that you and your investors are feeling comfortable with. Or any dispute settlement mechanism. So you choose your dispute settlement mechanism. You don't have to settle your disputes in Armenian law, courts. You can go anywhere that you'd like. You can have up to 49 investors. So it's a closed fund. It's a private closed fund. No limitations on investment strategies. You can invest any business, either in Armenia or internationally. You can denominate your capital in foreign currency, euro, dollar, this time euro and dollars. You don't have to denominate it in Armenian drams. And you need to, of course, observe the AML and anti-money laundering and counter-terrorist financing regulations to make sure that we don't get any terrorist funding into Armenia. We get only legal business. So this is the general product. It has two options for our investors. The first option is the remote option, and the second option is the substantiated option. The remote option is the option where you don't have to travel to Armenia. You set up your funds via online, via the website. You don't have to have physical presence, no audit or reporting requirements, and you manage your fund online, remotely. So you set up your fund there and you manage it remotely. The substantiated option is for those investors that would like to have, for tax purposes or other purposes, they would like to have physical presence or some substantial presence in Armenia. And with this, I mean, you either have to have a licensed fund manager in Armenia, or your fund manager can be licensed by the central bank and become a licensed financial manager or fund manager. You need to cooperate with the central depository, so you have to hire the central depository as your custodian for the shares. You need to have physical office or central management in Armenia, or significant investment portfolio in Armenia. So that's the substantiated option. And as I said, when you go online and register your investment fund, you choose which option is preferable to you. And the next thing that I would like to talk about is the share registry model. When you register your fund, you have three options to manage or to register the ownership rights of your investment fund. The first option is when Nasdaq OMX, the stock operator, will give you specific software to register the investments as a fund manager within your fund and manage it yourself. The second option is when you hire a local custodian. And the third option is when you become an agent of the Central Depository of Armenia and you do it as an agent of CDA. Again, you choose this based on your investor needs and your portfolio. So,
To sum up, here's our offer. We're offering you this particular product, contractual closed fund product, with easy to set up procedure, low costs. The cost, if you ask me, there will be about €1,000 per year to maintain the fund. If you choose the remote fund model, familiar fund structures, so this will not be something new to you or your clients, and of course, last but not least, flexible framework. Thank you for your patience. Alors, c'est vrai que s'il te plaît, tu as parlé de Bruno Knadjian tout à l'heure, notre éminent fiscaliste. Tu as oublié Evelyne Bagdassarian, qui est issue des grands cabinets, bien sûr, qui est née en Arménie, qui est ici. Mais c'est important, Evelyne, que de saluer ta présence, comme celle d'Anaïs Papazian et de Sylvie Papazian, de Rosemarie Frangulian également. Et qui travaille avec l'Arménie depuis quelques années. Vous avez remarqué quand même que les femmes étaient à l'honneur, à commencer par Madame la Ministre, tout de même. Mais oui, mais c'est important. Très bien, merci Monsieur Védikian. Alors, Monsieur le bâtonnier Ara Zorabian, je vais vous laisser la parole dans un instant. Vous savez que le barreau de Paris et le barreau d'Arménie ont des relations qui sont quasiment fraternelles, qui se développent depuis de plus en plus. D'ailleurs, un certain Vincent Armenak-Nioré est membre d'honneur du barreau d'Arménie depuis l'année dernière, tout comme le bâtonnier Pierre-Olivier Sûr depuis l'année dernière, je crois que Christiane Ferralchoul également, des liens de plus en plus, voilà, évidents. Nous travaillons sur beaucoup de terrains, nous nous voyons souvent. Il faut que je dise un mot aussi de Martoun Panossian, conseiller du bâtonnier, notre confrère Martoun, qui est ici, chez lui. Voilà, je l'ai vu la semaine dernière, je le revois cette semaine. J'ai l'impression que c'est un avocat du barreau de Paris. Et il est peut-être un peu, voilà, parfaitement francophone. Et je crois que Martoun a beaucoup contribué au rapprochement de nos deux barreaux. Voilà, Monsieur Bâtonnier, vous allez nous parler aujourd'hui d'un problème crucial dans la question de la sécurité juridique des investissements, à savoir le rôle de l'avocat dans la circulation des capitaux étrangers. Monsieur le Bâtonnier Sicard, tout à l'heure, a rappelé le rôle qu'a joué la FAJA, le rôle qu'ont joué les avocats parisiens dans l'instauration du système français de la CARPA en Arménie. C'est crucial, la CARPA, c'est l'indépendance, c'est-à-dire sans CARPA, il n'y a pas d'indépendance de la fonction d'avocat. C'est la CARPA qui apporte un financement qui est indépendant vis-à-vis du financement sans doute gouvernemental. Et sans la CARPA, il n'y a pas d'avocat dans le sens de l'indépendance du terme. Voilà. Monsieur le bâtonnier, vous avez la parole. Էական եւ կարևոր նշանակություն կունենա։ Իմ գործընկերներն արդեն խոսեցին մեր պետությունում մասնավոր կապիտալի արտաքի առանձնահատկությունների մասին։ Այսօր հակիրճ կներկայացնեմ փաստաբանական ինստիտուտի դերը օպերատիվ ներդրումների գործընթացում։ Յուրաքանչյուր զարգացող երկրի համար կարևորագույն նախապայմաններից մեկը դա վստահելի բիզնես միջավայր ստեղծելն է։ Միայն վստահելի բիզնես միջավայր ստեղծելուց հետո կարող է օտարական ներդրումների համար այն դառնալ գրավիչ։ Հայաստանի կառավարությունը տնտեսական քաղաքականության առանցքային ուղղություններից մեկն է հայտարարել Հայաստանի Հանրապետության ներդրումային քաղաքականությունը, որը ներառված է կառավարության գործունեության ծրագրերում։ Մասնավորապես, այդ ծրագրերում ամրագրվել է, որ ներդրումային քաղաքականությունը նպատակաուղղված է ներդրումային եւ գործարար բարենպաստ միջավայրի ձևավորմանը, կարգավորող միջավայրի թափանցիկության բարձրացմանը, երկրի մրցակցային առավելությունների բացահայտմանը, Հայաստանում իրականացվող ներդրումների ծավալների մեծացմանը, շուկայական ենթակառուցվածքի զարգացմանը եւ այդ բոլորի հիման վրա տնտեսական զարգացման խնդրի ապահովմանը։ Սա այն է, ինչին ձգտում է Հայաստանը։ Իսկ թե իրականում որքանով է ուսալի եւ վստահելի բիզնես միջավայրը, ինչ խոչընդոտներ եւ մարտահրավերներ են սպասվում օտարական ներդրումներին, հայտնի է դառնում այն ժամանակ, երբ սկսում են գործնական քայլեր ձեռնարկվել։ Որևէ երկրում ներդրում կատարելուց առաջ ներդրողին հետաքրքրում են տեղեկություններ, պետության կառավարման համակարգի,
լեզվի, բնակության թվի, կենսամակարդակի, իրավական համակարգի, հարկային քաղաքականության, բանկային համակարգի մասին։ Եվ եթե օտարերկրյա ներդրողը վերնշած տեղեկատվության որոշ մասը կարող է ինքնուրույն հայթայթել, օրինակ օգտվելով լայն տեղեկատվություն պարունակող համացանցից, ապա իրավական շատ հարցերի պատասխաններ կապիտալ ներդրողին կարող են տրվել հիմնականում ոլորտը տիրապետող իրավաբանների կողմից։ Ցանկացած պետությունում օտարերկրյա ներդրումը, որպես շահառուի արտադրական ակտիվների ավելացման գործընթաց, ուղղակի կախվածության մեջ է գտնվում այնպիսի իրավական ոլորտների և գործընթացների հետ, ինչպիսիք են միջազգային առևտուրը, բեռնափոխադրումները, գործարքների կնքումը, տնտեսական ընկերությունների հիմնադրումը և դրանց կազմակերպաիրավական ձևի հետ կապված առանձնահատկությունները, արժեթղթերի շուկան, ապահովագրական ոլորտը, պետության հետ փոխհարաբերությունները հարկային և մաքսային ոլորտներում, սեփականության իրանքով գույքի, այդ թվում անշարժ գույքի ձեռքբերման առանձնահատկությունները, արտադրության ոլորտում թափոնների հետ կապված հարցերը, տնտեսական մրցակցության կարգավորումները և այլն։ Ընդ որում նշված իրավահարաբերությունների ցանկը սպառիչ չէ, և գործնականում տնտեսավարող սուբյեկտի մոտ կարող են առաջանալ մի շարք այլ իրավական հարցեր և խնդիրներ, այդ թվում միջազգային մասնավոր իրավունքի բնագավառի։ Ուստի և օտարերկրյա ներդրողը առավել քան տնտեսավարող սուբյեկտը ունի իրավաբանական օգնության անհրաժեշտություն։ Ընդ որում նախընտրել է, որ այդ օգնությունը տրամադրվի տեղի իրավաբանների կողմից, քանի որ տարբեր իրավական համակարգերի պարագայում այլազգի իրավաբանը կարող է գործնական խնդիրներ ունենալ օրենսդրության մեկնաբանման և կիրառման գործընթացում։ Ես մի փոքր այստեղ տեքստից ուզում եմ շեղվել և մի անեկդոտ եմ ուզում հնչեցնել այս զեկույցի հետ կապված, երևի թե շատերը կարող լսած լինեք, երբ որ Վարսավիրին հաճախորդը հարցնում է, ասում է, լսել եք, թե քաղցկեղը ինչից է առաջանում, ասում է, այո, ասում է, տանը սափրվելուց։ Մասեմ այս ինչ խոսեմ իհարկե փաստաբանների մոտ եմ ուղղորդելու ձեզ, բայց բոլոր դեպքերում կարծում ճիշտը դա է։ Այսօր Հայաստանում տրամադրվող իրավական օգնության ծառայության գերակշիռ մասը բաժին է ընկնում փաստաբաններին։ Դա պայմանավորված է առաջին Հայաստանի Հանրապետության գործող օրենսդրությամբ փաստաբանության կարգավիճակով, երկրորդ փաստաբաններին տրված մենաշնորհային դիրքով և երրորդ հասարակության շրջանում փաստաբանության հեղինակությամբ։ Փաստաբանության մասին օրենքով փաստաբանությունը բնորոշվում է որպես փաստաբանների մասնագիտական միավորում, որը հանդիսանալով քաղաքացիական հասարակության ինստիտուտ, չի մտնում պետական և տեղական ինքնակառավարման մարմինների համակարգի մեջ։ Հայաստանում փաստաբանը գործում է անկախության սկզբունքի հիման վրա, ինչից ուղղակիորեն բխում է այն հանգամանքը, որ փաստաբանն իր գործունեության և իր մասնագիտական պարտականությունները կատարելու ընթացքում կախվածություն չունի որևէ պետական կամ տեղական ինքնակառավարման մարմնից կամ պաշտոնատար անձից։ Նույնիսկ փաստաբանին արտոնագիր տրամադրող կամ այդ արտոնագրի գործողությունը դադարեցնելու իրավունք ունեցող կառույցը փաստաբանների պալատն է, այլ ոչ թե որևէ պետական մարմին։ Փաստաբանի անկախությունը չափազանց կարևոր է հատկապես այն դեպքերում, երբ փաստաբանի վստահորդը իրավական խնդիրներ ունի կամ դատավարական հակադիր կողմերում է գտնվում պետական մարմնի հետ, օրինակ հարկային, վարչական, մաքսային իրավահարաբերությունից բխող վեճերի դեպքում։ Քրեական գործերով միշտ գտնվում է մեղադրողի հակադիր կողմում։ Փաստաբանի մենաշնորհային դիրքը նույնպես փաստաբանի կարգավիճակին վերաբերող ուղղակիորեն օրենքով սահմանված երաշխիք է։ Հայաստանում գործող օրենսդրության համաձայն քրեական գործերով պաշտպանությունը, ինչպես նաև քաղաքացիական գործերով դատական ներկայացուցչության իրավունքը վերապահված է բացառապես փաստաբաններին։ Քաղաքացիական գործերով բացառապես փաստաբանին դատական ներկայացուցչության հնարավորություն տալը նույնպես չի լսվում։ Քաղաքացիական գործերով բացառապես կրկնեմ երևի Հայաստանում գործող օրենսդրության համաձայն քրեական գործերով պաշտպանությունը, ինչպես նաև քաղաքացիական գործերով դատական ներկայացուցչության իրավունքը վերապահված է բացառապես փաստաբաններին։ Փաստաբանը ընդունվում է որպես պրոֆեսիոնալ եւ վստահելի մասնագետ, ով նախ այդ կարգավիճակը ձեռք բերելու համար բավականին հագեցած ծրագրով ուսուցում է անցնում փաստաբանական դպրոցում։ Ընդ որում ուզում եմ հիշեցնել, որ մենք փաստաբանական դպրոցի մոդելը վերցրել ենք հենց Ֆրանսիայի տարբերակից։
Հանձնում է բարդ որակավորման քննություններ, իսկ փաստաբանի կարգավիճակը ձեռք բերելուց հետո պարտավոր է վերապատրաստման դասընթացների միջոցով մշտապես զարգացնել եւ կատարելագործել իր գիտելիքները։ Գործող օրենսդրության համաձայն պարզեցված է նաեւ վստահորդի կողմից փաստաբանին լիազորելու ընթացակարգը, քանի որ փաստաբանին ներկայացուցչությունն իրականացնելու համար լիազորագիրը կարող է տրվել հասարակ գրավոր ձևով։ Դրա համար չի պահանջվում նոտարական վավերացում։ Փաստաբան վստահորդ հարաբերություններում կարևոր է փաստաբանի կողմից վստահորդի շահերի պաշտպանությունը երրորդ անձից կամ մարմնից։ Սակայն որոշ դեպքերում վստահորդի համար կարող է ծագել անհրաժեշտություն պաշտպանվել հենց փաստաբանից։ Այսօր վստահաբար կարող ենք ասել, որ փաստաբանի վստահորդը պաշտպանված է փաստաբանից վարքագծի կանոնագրքով փաստաբանի համար նախատեսված պարտականությունների առումով, որոնք փաստաբանի համար ընդհանուր են, անկախ այն հանգամանքից, թե վստահորդը հանդիսանում է Հայաստանի, թե օտարերկրյա ռեզիդենտ։ Փաստաբանի կողմից իրավաբանական օգնություն տրամադրելը գրավիչ կարող է լինել մի քանի տեսանկյունից։ Օրինակ, փաստաբանը կաշկանդված է վարքագծի կանոնագրքով, այսինքն պարտավոր է նախ եւ առաջ մատուցել որակյալ իրավաբանական օգնություն, չկատարել վստահորդի շահերից չբխող գործողություններ, ինչպես նաև կամայականորեն չհրաժարվել ծառայություններ մատուցելուց։ Հակառակ պարագայում նա կենթարկվի կարգապահական պատասխանատվության, ընդհուպ մինչև կդադարեցվի նրա արտոնագրի գործողությունը։ Մյուսը, փաստաբանական գործունեություն իրականացնելիս փաստաբանի համար օրենքով սահմանված են որոշակի երաշխիքներ։ Փաստաբանական գաղտնիքի չհրապարակում, փաստաբանի նրա գրասենյակի խուզարկության արգելում, փաստաբանի գործունեությանը խոչընդոտելու համար քրեական պատասխանատվության նախատեսում, փաստաբանների կողմից հայցվող տեղեկատվության տրամադրման պարտականություն պետական մարմինների կողմից։ Հայաստանում գործող օտարերկրյա ներդրումներին վերաբերող օրենսդրությամբ նախատեսված կարգավորումների ուսումնասիրությունից կարելի է նշել, որ փաստաբան օտարերկրյա ներդրողին կարող է օգտակար լինել մի շարք ուղղություններով։ Օրինակ, առաջին, տրամադրել իրավաբանական խորհրդատվություն Հայաստանում բիզնեսի իրականացման վերաբերյալ հիմնական իրավական ակտերի դրույթների մասին։ Երկրորդ, օժանդակել օտարերկրյա ներդրողին Հայաստանում բիզնես հիմնելու, անհրաժեշտ կազմակերպայրավական ձև ունեցող իրավաբանական անձ գրանցելու կամ իրավաբանական անձի առանձնացված ստորաբաժանում կամ հիմնարկ հաշվառելու հարցում։ Երրորդ, ներկայացնել այդ կազմակերպության շահերը պետական և տեղական ինքնակառավարման մարմինների հետ հարաբերություններում։ Չորրորդ, աջակցել ներդրումային ծրագրի շրջանակներում համապատասխան փաստաթղթերի կազման, դրանց հետ կապված բանակցությունների վարման և դրանց ստորագրման գործում։ Հինգերորդ, ներկայացնել ներդրողների շահերը դատարաններում, այդ թվում արբիտրաժային դատարանում։ Վեցերորդ, օժանդակել վստահորդին և ներկայացնել նրա շահերը առևտրային բանկերի հետ հարաբերություններում։ Եվ յոթերորդ, օժանդակել կազմակերպությանը բիզնեսի փակման, լուծարման, սահմանադրության գործընթացներում։ Սա ընդամենը փաստաբանական օգնության այն նվազագույն շրջանակն է, որը փաստաբանը կարող է տրամադրել իր վստահորդ միջազգային ներդրողին, որպեսզի նվազագույնի հասցվի ներդրումային ծրագրի իրականացման ժամանակ վերջինիս ռիսկերը։ Նշեմ նաև, որ օտարերկրյա ներդրողների բիզնես ծրագրերի արդյունավետ իրականացման գործում իր օժանդակության մասնիկ ունի նաև փաստաբանների պալատը։ Մասնավորապես փաստաբանների պալատը ֆրանսիական կապա համակարգը, որպես վստահորդներին օգնելու գործիք կիրառության մեջ է դրել Հայաստանում, փաստաբանների միջև փոխհարաբերություններում։ Կապա համակարգը դեռևս կառավարում է փաստաբանների պալատը, այն դեռ չունի լայն կիրառություն, բայց հետաքրքրությունը այդ համակարգի նկատմամբ գնալով աճում է։ Եզրափակելով ելույթս, պետք է նշեմ, որ Հայաստանի փաստաբանական համայնքը ի վիճակի է ներկայացնել և պաշտպանել ներդրողների շահերը։ Շնորհակալություն ուշադրության համար։ Merci Monsieur le bâtonnier et merci
d'avoir parlé en arménien dans ces micros. Je ne sais pas si c'est la première fois, mais c'est très agréable. Écoutez, continuons. Timing parfait. Je crois que Vincent, tu ne l'avais jamais vu, ce timing. Mais voilà, ça fait 3 mois qu'on insiste pour avoir nos 10-12 minutes par intervenant. Armand Pinard-Bazy, qui est un ami de très très longue date. Et je voudrais dire un mot quand même, puisqu'on est en famille aujourd'hui. Les premières années où j'allais en Arménie, donc après l'indépendance, Armand est un pionnier. Armand est un pionnier. C'est l'un des premiers Français arrivés en Arménie dans les années 90. Et au boulot tous les matins, ils étaient 3-4 au début. Grand Horton, Arménie, c'était 3-4 personnes. Et l'année d'après, je revenais, et c'était devenu 15, 20 salariés, et ainsi de suite. Aujourd'hui, c'est une très très belle entreprise. Tu vas être la mémoire vivante de ce qui est vrai, ce qui n'est pas vrai. J'espère que les questions seront nourries tout à l'heure. Nous sommes à la Maison du Barreau, et l'éloge est important, mais les autres aspects peuvent être évoqués sans tabou aujourd'hui, et je vous invite à le faire. Donc Armand Pinard-Bazy, pour passer au thème, disons, concret, pratique, scénario pratique justement, de l'investissement des sociétés françaises, opportunités et risques. Armand, tu as la parole. Merci Sévac, merci surtout pour cette introduction très belle et très juste d'ailleurs. Je plaisante. J'ai compris qu'on était en famille, effectivement, je reconnais dans la salle beaucoup d'amis, beaucoup de confrères, beaucoup de gens que j'ai croisés par ailleurs. Donc j'ai préparé une petite introduction avec Madame la Ministre, Messieurs les députés, Messieurs les bâtonniers, chers amis, Mesdames et Messieurs, chers Sévac. Merci de me donner la parole. J'ai l'impression d'arriver un petit peu trop tard, tout a été dit, mais j'espère ajouter une petite partie pratique aux choses. Vous êtes ici des juristes, des hommes d'affaires, des Arméniens qui souhaitent éventuellement investir en Arménie, accompagner d'autres personnes pour des investissements. Vous avez en face de vous des gens qui vous montrent l'économie de l'Arménie, la théorie, la pratique, les éléments juridiques, les éléments commerciaux. Moi, ce que je voudrais, c'est faire une démarche avec vous d'un investisseur que vous allez accompagner. Vous allez accompagner demain un investisseur. Vous avez ici une cartographie des atouts du pays. Je vais vous en parler. Je vais vous parler également des risques. Et je vais conclure par ce qui se passe réellement sur le terrain avec des gens qui ont investi avant vous, qui investissent aujourd'hui, et des nouvelles opportunités éventuellement auxquelles vous pourriez vous intéresser. Donc dans cette cartographie, vous voyez, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup d'atouts. On vous a parlé des atouts dans le domaine fiscal, dans le domaine de la nouvelle réglementation juridique, la ressemblance avec le droit français, où vous pouvez en tout confort investir en Arménie, accompagner vos investisseurs, créer des sociétés avec des structures type SARL, URL, SA de type ouverte, fermée, et tout ça dans un cadre juridique très normé, très clair, très honnête, très transparent et très attractif. Je vais, dans ce tableau, essayer de vous éclairer sur certains aspects, mais pas énormément. Je ne vais pas rentrer dans un détail excessif. Encore une fois, tout a été dit. Il n'en reste pas moins qu'il y aura une session de questions-réponses et je serai enchanté de pouvoir répondre. 2-3 éléments importants. Vous accompagnez un investisseur pour créer une société, comme Madame la Ministre l'a dit, vous rentrez sur Internet, vous créez votre société. Quelque chose de plus compliqué, maximum 2 jours. En 2 jours, vous avez votre société créée. Le lendemain, vous voulez louer des bureaux. En moins d'une semaine, vous avez loué du bureau avec des contrats qui vous sécurisent. Vous voulez embaucher du personnel, vous embauchez extrêmement facilement. Vous voulez embaucher des personnes extrêmement qualifiées, vous les avez. Qui parlent des langues étrangères, vous les avez. Qui parlent français, 1000 étudiants par an sortent de l'université française en Arménie. En Arménie, nous avons une université française qui donne des diplômes, pas d'équivalence, des diplômes français. Le Lyon 3, c'est un diplôme franco-français. Ce n'est pas une équivalence. Encore une fois, vous avez des cadres, vous avez une université américaine, vous avez l'université d'État. Nous, Grand Horton, on a 150 personnes sur place. Un bon tiers viennent de l'université d'État d'Arménie. Ce sont des gens d'une qualité exceptionnelle que l'on arrive à vendre, certes, dans toute l'ex-Union soviétique, parce qu'ils parlent russe, mais pour ceux qui parlent français et anglais, on arrive à les exporter en Europe, sans problème. Donc, un code du travail extrêmement simple. Vous n'avez pas de difficulté à vous séparer d'un collaborateur, comme en France. Vous n'avez aucune difficulté pour embaucher, encore une fois, des gens de talent.
c'est pas cher du tout. Le SMIC est à 100 €, le salaire moyen est à 300 €. Certes, pour un certain niveau de compétence, vous allez payer un petit peu plus, mais vous êtes loin des tarifs français. Un système fiscal, vous allez accompagner votre société à s'enregistrer, à embaucher du personnel. Derrière, ils vont payer des impôts, oui, 20%. Ils vont payer des charges sociales sur les salariés. C'est un impôt progressif, une retenue à la source, non déclaratif comme en France, payée donc par l'employeur, maximum 36% à partir de 4 000 €. En dessous, c'est bien bas, c'est progressivement, maximum 36%. Donc encore une fois, un système très attractif fiscalement. Alors, toujours pour parler de l'accompagnement dans l'enregistrement d'une société, que ce soit la Banque mondiale ou les autres organismes internationaux, il y a une classification qui est faite. L'Arménie est classée 35e parmi 189 pays pour la facilité à faire des affaires en Arménie. C'est-à-dire enregistrer une société, embaucher une personne, payer ses impôts, faire tout ce qui est déclaratif, extrêmement simple, extrêmement transparent. Là, je vais essayer de faire une manipulation. Hop. Voilà, ça c'est toujours le ranking, où vous voyez les différents classements qu'a l'Arménie. Mais encore une fois, on est très bien classé pour tout ce qui est l'environnement des affaires. Deuxième sujet, peut-être un petit peu plus... Je ne veux pas rentrer dans le détail de ces éléments, mais juste pour vous parler encore une fois de la population. M. Sirmarkes a parlé d'une population de 3 millions de personnes. Si vous accompagnez un investisseur qui cherche à avoir comme marché l'Arménie même, vous avez une population de 3 millions de personnes. Bien souvent, la population égale le marché. Mais si vous utilisez l'Arménie pour l'ex-Union soviétique, le marché c'est 300 millions de personnes. Si vous utilisez l'Arménie pour travailler avec l'accord douanier entre la Russie, l'Arménie, le Tadjikistan, la Biélorussie, vous avez un marché de 200 millions de personnes. Demain, si vous voulez travailler avec l'Iran, l'Arménie a une convention signée entre l'Iran et l'Arménie, comme l'Arménie a une convention pour éviter la double imposition avec la France. Donc c'est une plateforme, même si le marché est de 3 millions d'habitants, c'est une plateforme pour toute l'ex-Union soviétique, pour l'Iran, et pour éventuellement revenir en France. Donc tout ça est à prendre en considération lorsque vous accompagnez vos investisseurs. Alors faciliter l'implantation, excusez-moi, la technique est compliquée. On va faire un super PowerPoint, mais voilà. Hop. Alors oui. Je dresse un tableau un peu rapide, je pourrais aller en profondeur sur chacune des cases, sur les atouts. Ce n'est pas l'objectif, une grande partie, voire une très grande partie de tous les atouts a déjà été décrite par Madame la Ministre et par les différents interlocuteurs. Ce que je voudrais, c'est aussi parler des risques. Tout le monde a dit tout ce qui allait très bien, bien naturellement. Il n'en reste pas moins qu'on a des risques, il y a des complications, il y a des difficultés. Ignorer l'Azerbaïdjan, c'est se cacher derrière son petit doigt. C'est une réalité. Mais comme l'a dit M. Sirmarkes, c'est contenu. Même tout dernièrement, il y a eu une reprise des hostilités pendant 4 jours. 1, ça s'est calmé très vite. 2, il n'y a eu aucun impact sur Yerevan, aucun impact sur l'économie directe. Après, il y a eu un impact psychologique. Il y a une peur, une frayeur, tout ce que vous voulez. Mais vous êtes des entrepreneurs. Qui dit entrepreneur, vous aimez le risque, vous gérez le risque, vous assumez le risque, vous anticipez le risque. Et vous faites accompagner par des juristes, des comptables et autres. Et vous saurez le faire. Encore une fois, tout ça pour dire que c'est un risque contrôlable, gérable. Et encore une fois, c'est au son des canons qu'on achète, au son des violons. Donc c'est maintenant qu'il faut faire du business en Arménie. Si je repars en arrière, il y a, vous voyez, en bas à gauche, il y a un petit carré, effet du premier arrivé, premier servi. Aujourd'hui, vous pourrez faire des choses en Arménie que vous ne pourrez plus faire dans 10 ans. Investissez maintenant. Ensuite, le taux de financement. Alors, deuxième risque, pour trouver un crédit bancaire sur place, c'est compliqué. Mais vous avez une chance extraordinaire. Vous pouvez avoir des fonds en Europe à quelques pourcents, 1, 2, 3%. Aujourd'hui, vous pouvez vous financer et investir en Arménie. Alors que les locaux, eux, ils doivent prendre un crédit bancaire sur place. Pour trouver un crédit bancaire à moins de 10%, c'est extrêmement difficile. C'est d'ailleurs pour ça que si vous faites de la spéculation, si vous déposez des sous dans un compte bancaire en Arménie, vous avez une rémunération au minimum 5 et très probablement aux alentours de 8-10. Et tout ça en euros, en dollars ou en dirhams, à des taux différents certes en fonction de la devise. Par ailleurs, contrairement à tous les autres pays de l'ex-Union soviétique, aucun problème pour rapatrier vos sous.
À partir du moment où vous avez été fiscalisé, vous voulez transférer en euros, en dollars, en dirhams, à l'autre bout de la planète, aucune restriction. Vous allez en Ukraine, vous faites un transfert bancaire, vous voulez rapatrier vos sous, vous avez un contrôle fiscal. Vous allez en Ouzbékistan, vous voulez rapatrier vos dividendes, c'est interdit. Vous allez en Arménie, vous faites ce que vous voulez. À partir du moment où ça a été fiscalisé, vous ouvrez un compte bancaire en 1 heure, vous avez vos dividendes, vous avez payé vos impôts, vous les transférez où vous voulez, en France, aux États-Unis, comme vous le souhaitez. Voilà un petit peu, je voulais faire un état des lieux aussi des risques, et effectivement, et en même temps parler de la manière dont on pouvait contenir ces risques. Et encore une fois, beaucoup de sociétés ont su s'implanter en Arménie, contrôler ces risques et se développer. Là, je vous ai mis une liste de certaines sociétés françaises qui sont là depuis de nombreuses années. Certaines de ces sociétés ont eu des difficultés. Faut pas se le cacher. On en a aussi aujourd'hui. Mais ces difficultés-là, elles sont normales. C'est le cycle normal d'un entrepreneur. Il y a des grosses sociétés qui se vendent, qui se rachètent, qui se renégocient. Il y a des nouvelles sociétés qui se créent. Et toutes ces sociétés-là sont présentes en Arménie, se développent en Arménie, avec des difficultés et des réussites au rythme de la crise mondiale, au rythme des accords entre la Russie et les États-Unis ou pas, au rythme des nouveaux accords avec l'Europe et l'Iran, un peu moins avec les États-Unis qui empêchent un peu l'Europe de se développer en Iran. Mais l'Arménie est une bonne plateforme pour y entrer. Vous avez aussi des institutionnels, là je vous en ai cité quelques-uns français, mais vous avez aussi des institutionnels internationaux. C'est aussi un marché pour les entrepreneurs. Travailler avec la Banque mondiale, travailler avec la Bird, travailler avec l'Asian Development Bank, avec l'AFC, avec l'Agence française du développement, ils financent directement des projets privés et des projets institutionnels pour lesquels il y a énormément d'appels d'offres pour lesquels vous pouvez vous positionner, que ce soit sur l'énergie, que ce soit sur l'eau, que ce soit sur les infrastructures routières, que ce soit pour le métro d'Yerevan, que ce soit sur les routes, l'autoroute, la colonne vertébrale entre la Géorgie et l'Iran. Tout ça, il y a du business derrière. Donc, accompagnez vos entreprises, vos clients, une fiscalité intéressante, une organisation juridique transparente, claire et comparable à la France, intéressante par ailleurs fiscalement, avec des facilités encore une fois pour embaucher et se séparer d'un collaborateur éventuellement, un droit du travail très très flexible. Alors quelques secteurs attractifs, je vous les cite un peu, parce que ça a été déjà cité, tout ce qui est bijouterie, taille de diamant, il y a une grande expertise. On n'a pas de diamant en Arménie, mais l'Arménie est reconnue mondialement pour sa taille de diamant. Donc beaucoup de sociétés de taille de diamant en Arménie, donc de Belgique notamment, qui viennent sous-traiter en Arménie. L'informatique, on a un problème, je vous en ai pas parlé dans les risques, c'est le coût de transport. En informatique, pas de coût de transport. Par Internet, vous envoyez. Aujourd'hui, vous avez des secteurs particuliers, des lieux géographiques qui sont là pour favoriser les investissements étrangers, où le gouvernement arménien vous aide dans des zones défiscalisées, des zones franches, pour tout ce qui est investissement en Haïti. Vous avez des programmateurs, on vous a parlé de la qualité de l'éducation. Vous avez des mathématiciens, des joueurs d'échecs, derrière il y a des mathématiciens. Des gens qui sont capables de vous faire des programmes informatiques extraordinaires. Synopsys n'est pas là pour rien. Toutes ces boîtes américaines qui sont cotées en bourse, qui viennent investir en Arménie sur des programmateurs qui coûtent plus cher que le salaire moyen, mais c'est 1000, 2000, 3000 euros maximum. Et derrière, vous avez des bons bâtonniers qui sont capables de vous faire des programmes extraordinaires. Tout ce qui est multimédia, pareil. Et tout ça avec les coûts de transport proches de zéro avec Internet. Beaucoup d'opportunités aussi dans la mécanique de précision. Dans le tourisme, nous avons pas mal d'hôtels qui se sont créés dernièrement, mais il reste encore beaucoup de place. Il n'y a pas que les hôtels. Tout ce qui est programme de tourisme, le développement, il y a énormément de choses à faire. Idem dans le textile, on a donné quelques exemples, mais il y en a encore beaucoup à donner. L'exploitation des mines. Nous avons pas mal de mines, notamment de cuivre, un petit peu d'aluminium, de l'or. Donc tout ça sont des opportunités d'investissement. L'agroalimentaire, encore une fois. La France a du mal à exporter de la France jusqu'en Russie, passer par l'Arménie. Le transport entre l'Arménie et la Russie, c'est un peu moins compliqué. Un peu moins compliqué via la Géorgie. Il y a un accord douanier par ailleurs. Construction qui prend, qui reprend, bon, ça monte, ça descend. Voilà, vous êtes tout dit. Nous avons notre petite pub à la fin, Grande Tortane, qui est présent en Arménie depuis 1994. Bien souvent, moi j'y suis allé en 98, mais depuis 1994. Écoute, en t'écoutant, il y a un lien évident qui apparaît entre l'énergie, le dynamisme, l'optimisme et la réussite.
Je le dis parce que on peut contrebalancer j'espère qu'on en parlera, je pensais que ce serait le cas pour certains d'entre vous, de parler d'échecs. Sans doute va-t-on le faire maintenant, ou je ne sais plus, c'est succès dérapage, hein, pour parler avec Rafi. Mais l'approche qui a été la tienne, et je sais que c'est une approche de terrain, et cette énergie sont sans doute les facteurs qui ont fait que Grant Thornton a réussi en Arménie. Alors, j'ai dit que Armand était la mémoire vivante, quelque chose comme ça, entre l'Arménie et la France. Celui dont je vais parler maintenant et à qui je vais laisser la parole, c'est la mémoire vivante entre l'Arménie et le reste du monde. Rafi Semerjian, merci d'être là, président directeur général de Management Mix, conseil en stratégie. Alors, pour dire deux mots tout de même, Management Mix a été fondé en l'an 2000 en Arménie et c'est une filiale d'une société française, CSP, qui faisait à l'époque du conseil en qualité en stratégie, et je crois qu'il a été racheté par Francis Lefebvre. Je crois que c'est ça. Voilà. Rafi est fondateur également et président de la Ligue européenne pour la coopération économique, la LECE, en Arménie en tout cas, et membre du conseil d'administration de la LECE à Bruxelles. Sans doute tu dois connaître, cher Franck, la LECE qui est à Bruxelles, puisque c'est ta ville. Rafi a été élu membre du conseil d'administration de l'Alliance française en Arménie. Il est président fondateur de l'association des hommes d'affaires arméno-émiratis. Donc les banques du Moyen-Orient en Arménie, c'est Rafi, entre autres, mais l'implication, la présence du Moyen-Orient en Arménie, je crois, est un des paramètres du travail de Management Mix, un paramètre très important. Voilà, en deux mots également, il a accompagné plusieurs investissements étrangers en Arménie dans le secteur des télécoms, des banques, la gestion des déchets, des produits de consommation de masse. Et donc, Rafi, tu évoqueras maintenant les investissements étrangers en Arménie, succès et dérapage. Tu as la parole. Je remercie les organisateurs, Madame la Ministre, Monsieur le Bâtonnier, Monsieur l'Ambassadeur, chers collègues. Je vais commencer donc avec un ton très positif, je vais continuer, que Armand m'a précédé. Tout ce qui a été dit, ce document va être laissé à ceux qui sont intéressés. Il y a pas mal d'informations là-dedans, donc tout ce qui a été dit, je vais passer. Tout ce qui est économique, voilà, vous voyez un peu l'emplacement géographique de l'Arménie, donc c'est pas très loin. On a fait la navette hier c'était entre Yerevan et Beyrouth. Ensuite ce matin c'était Beyrouth-Paris. C'était pas très loin. Voilà. Donc quelques mots aussi sur la population. L'âge, la structure d'âge que vous êtes en train de voir, c'est très important. 70% qui sont jeunes en Arménie. Sur une population, on est en train de parler de taux d'emploi à peu près 1 200 000 à peu près. Ici, il y a quelques indicateurs économiques que je voudrais vous faire part aussi. Donc vous êtes en train de voir, je ne vois pas très bien. Voilà. Pour la sécurité, l'Arménie est considérée comme la deuxième pays du monde, pratiquement, après l'Autriche, comme un pays sur la sécurité. Vous êtes en train de voir les études qui ont été faites ici. Index de terrorisme. Je continue dans l'économie. C'est une toute petite économie. On est en train de parler de 12 milliards d'euros de PIB. Donc, bien contrôlé et bien contrôlable. L'inflation. Vous êtes en train de voir aussi l'inflation ici, les taux d'inflation par rapport à d'autres pays. Même on a mis à côté l'Allemagne pour voir un peu quelle est la différence entre le taux d'inflation en Arménie et en Allemagne. J'ai une liste ici de quelques investissements étrangers en Arménie, avec des noms. Plusieurs ont été accompagnés par notre entreprise. Comme Sevag a dit, donc, notre entreprise filiale de CSP sur 66 rue Lafayette fonctionne déjà depuis 16 ans en Arménie.
et pas mal de ces entreprises ont été accompagnées par nous, Vivacel. On est en train de voir aussi Crédit Agricole, qu'on fêtera, la présence va être fêtée, va 20 ans, je crois. Ah, non, ça fait 20 ans. 15. Voilà. Donc, et aussi, vous êtes en train de voir une liste d'universités. Donc, l'indépendance de l'Arménie, c'est en 1991. Tout ça s'est passé en 25 ans seulement. Les origines des investissements, vous allez voir la Suisse, vous allez voir le Luxembourg, vous allez voir l'Argentine et des pays comme le Liban, l'Italie, les États-Unis, l'Allemagne. Donc ça, c'est les origines des investissements étrangers en Arménie. Je crois que ça, c'est en 2015. Voilà. L'infrastructure, je vais en passer l'infrastructure parce que ça se développe. Me concentrer là-dessus, c'est ces slides-là. Donc, les succès, il y en a plusieurs ici que vous êtes en train de voir. Donc, Pernod Ricard, il y a 20 ans, ils ont investi dans le secteur, je ne sais pas si je vais l'appeler le cognac arménien. Il y a toujours un problème dans cette nomination-là. Mais en anglais, on le prononce Armenian Brandy. Et en français, nous, on le prononce le cognac. Donc, et c'est une société qui est en train, depuis 20 ans, de grandir et de faire des bénéfices. Le Crédit Agricole, pareillement, mais aussi il y a des sociétés italiennes, allemandes, canadiennes. Le cas de Vivacel est très important parce que l'investissement initial a été à peu près de 200 millions de dollars et l'investisseur est ressorti avec environ 300 millions de dollars de profit réalisé en Arménie, qui a été revendu cette société à une société russe qui s'appelle MTS. Donc voilà des cas de succès que j'ai voulu partager avec vous. Mais aussi, je vais... là aussi, il y a quelques cas. Le plus grand investisseur en Arménie, c'est la société allemande Cronimed. Makuriergat, c'est les deux sociétés-là. Vous pouvez voir des chiffres environ de ces investissements-là, mais aussi des profits réalisés par cette société dans le secteur minier, de tout ce qui est cuivre, molybdène. La collection des déchets est gérée depuis 1 an à peu près par une société libanaise aussi. Mais comme vous êtes en train de voir à droite, des sociétés on prend la responsabilité de nous-mêmes. Ici, il y a le cas de Orange. Orange a été revendu en 2009. Orange est entré en Arménie et il y a quelques mois, moins d'1 an, Orange a été revendu à une société, à un entrepreneur local. Les quelques raisons de cette, on peut en discuter tout à l'heure s'il y a des questions, sont mentionnées là-bas. J'ai voulu mettre Carrefour aussi, comme dans les sociétés qui n'ont pas vraiment réussi. Carrefour aujourd'hui existe en Arménie. Il y a 1 an et quelques qu'ils ont ouvert, mais Carrefour ne se développe pas comme c'était programmé. Et les raisons sont mentionnées par nous. J'ai mis aussi un 3e cas qui est ProCredit Bank. C'est une société allemande, c'est une banque allemande qui vient d'être achetée par une société aussi arménienne, par une banque locale. Voilà un peu des cas de succès, des cas pratiques de succès de dérapage ou bien de non-réussite, si ce n'est pas le mot dérapage. Je voudrais aussi mentionner quelques cas qui se passent actuellement aujourd'hui. Des cas d'investissement comme Lydian. Je vous ai parlé de Lydian. La Banque européenne est actionnaire de 5% actuellement. La SFI est actionnaire de 5%. Mais aussi il y a 3 entreprises de private equity qui sont actionnaires, qui ont relevé les fonds de 370 millions de dollars. C'est une mine d'or qui est dans le sud d'Arménie, à côté, pas loin de Djemoug.
Un autre cas aussi des Libanais qui sont en train d'investir dans Gardenia, mais aussi des Émirats. Nous, on travaille beaucoup à attirer des investisseurs des Émirats arabes unis. Voilà un peu quelques cas qui se passent actuellement. J'ai voulu finir avec un message important que l'Arménie, ça a été mentionné par M. le consul, par d'autres collègues aussi, que l'Arménie en tant que marché interne n'est pas très grand. On parle de 3 millions. Mais la région de l'Arménie, c'est de faire de l'Arménie un hub, une place régionale, est aussi un cas très important, comme vous êtes en train de voir, pour l'Iran, mais aussi pour ces pays de l'ex-Union soviétique, de l'Union euro-asienne. Je vous remercie. Նախ թույլ տվեք ասել կրկին անգամ ասել, որ ես շատ ուրախ եմ իրականում այսօր այստեղ գտնվելու համար, բազմաթիվ հարազատ դեմքեր տեսնելու համար, թեև շատերիդ առաջին անգամ եմ տեսնում։ Մի կարևոր տեղեկատվություն էի ուզում տալ, հավանաբար ձեզ կհետաքրքրի։ Ես 2 ամիս առաջ պաշտոնական այցով գտնվում էի Քուվեյթում։ Հերթական ուրեմն արևելյան երկրներից մեկը, որի հետ Հայաստանը շատ լավ հարաբերություններ ունի։ Եվ կարծում եմ, որ ցանկացած ներդրող, որի հետ դուք խոսեք կամ ինքներդ էլ վստահ եմ գիտեք, որ Քուվեյթը ներդրումների ոլորտում հսկայական փորձ ունի։ Բոլոր տեղերում իրենք ներդնում են, Ֆրանսիայից մինչև Էմիրատներ, Գերմանիայից մինչև Միացյալ Նահանգներ և բավականին հարուստ փորձ ունեն։ Մի կարևոր պայմանավորվածություն ենք ձեռք բերել և ուզում եմ ձեզ հետ կիսվել, հավանաբար ձեզ էլ պետք կգա։ Արդարադատության նախարարությունում առաջիկայում կստեղծվի ներդրումների կենտրոն, օրենսդրական կենտրոն, ուզում եմ մասնավորեցնել։ Նախ կենտրոնը 2 ուղղվածություն կունենա։ Առաջին մասը ֆինանսավորվում է Ամերիկայի կառավարության կողմից։ Սա ամենակարևոր իրավական ակտերի մշակման համար է, երկրի ընդհանրապես, բոլոր հիմնական օրենքների։ Երկրորդ մասը վերաբերում է ներդրումային ոլորտի օրենսդրությանը, այսինքն ինչ փոփոխություններ են նախատեսվում կամ ինչպիսի փոփոխությունների կարիք տեսնում են ներդրողները և սրա հիմնական գաղափարախոսությունը թույլ տվեք ասել այն է, որ ցանկացած ներդրող, պոտենցիալ ներդրող, լինեն դա այստեղ նստածներից կամ, չգիտեմ, այն մարդիկ, ովքեր կցանկանան կապվել Հայաստանի հետ, իսկ իրականում ես ուզում եմ հավաստիացնել ձեզ ոչ թե թղթերով կամ համապատասխան աղյուսակներով, որ կա այն պոտենցիալը, որի մասին խոսում էինք այստեղ նստած բոլորս։ Իրականում կա, եթե ավելի հետաքրքրվեք, կտեսնեք։ Ցանկացած ներդրող, որը իրեն հետաքրքրող ինֆորմացիա կուզի ստանալ, ավելի մանրամասն, ոլորտի մասին, օրենքների մասին, կարող է կապվել արդարադատության նախարարության այդ կենտրոնի հետ և ստանալ այդ տեղեկատվությունը։ Վաղվանից էլ, եթե ձեզ ինչ-որ բան կհետաքրքրի, վաղվանից չէ, որտև ես վաղն եմ գնում, 5 օրվանից սկսած կարող եք ցանկացած տեղեկատվություն, որը ձեզ կհետաքրքրի, կապվել և ստանալ։ Թերևս սա է ուզում ավելացնել, կարծում եմ սա գործնական շատ ավելի քայլ կլինի, որ որևէ նեղություն այսպես չկրեք, ուղղակի կապվեք նախարարության հետ և արդեն ինչ-որ ձեզ պետք է իմանաք։ Շնորհակալություն ևս մեկ անգամ, ես հուսով եմ, որ այս հանդիպումը իր արդյունքները կտա, դրական արդյունքները կտա, թեև մեկ արդյունք դրական արդեն տվել է, այստեղ հավաքվել ենք, այս մարդկանց հետ հանդիպել ենք, իրար տեսել ենք, խոսել ենք տարբեր թեմաների շուրջ, կամ մեկ թեմայի շրջանակներում տարբեր հարցերի շուրջ։ Շնորհակալություն։
très grand merci à vous toutes et à vous tous, un très grand merci à Sébastien Rossian, qui, j'insiste, a réellement tout organisé. Vous aurez remarqué que cette soirée était aussi exceptionnelle, car à aucun moment, et pour une fois, nous n'avons pas parlé du génocide. Mais une fois n'est pas coutume. Donc, attention, c'est possible.